para o ma bai baba no surprise rinai, surprise. Ani puila salary bai pai phaimani. Na naithokjak kha? Naithok kha, hamjak kha, ani bwswk puila. Nok doga thepa bai kha. Room o current thepalai. Ko yang kha ani yong koto. Muya khugo hai naithokma. Muya khugo. Jotono no phung kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. Hinkhe tabuk hinkhe to phungni bwchaui nai, tini hinkhe norok ani para o tongo thangmani teisa phunuk anw. Tei tabuk bwchamani janala rok se khulukjak ya kho. Hinkhe norok ani vlog no paisak jora nai tongdi. I guess thumbnail nugui no kisa saiman thangna. Hinkhe janala rok kisa khuluk rwbai rana. Norok no tini phunuknai vlog no paisak jora nai tongdi. Hinkhe tabuk to mwkhang rok suinai fresh wngwi paikha, tugui thangliya. Ang hai tuku phaisinai. Hinkhe mwkhang rok sui paikha tabuk nongwi tabuk ready wngnai. Hinkhe para o ma bai baba no surprise rinai, surprise. To mwkhang sui tongwi o. Iko yang ma khai tang khai tong nai sini. Tom naithok sa pokhrogo. Naisini. Khanai kuphur phui tong. Bwrwi se rakha hwnkhe. Tamui tongo iko. Noita 12, 13. Noita 12, 15 nungna naikhe ta. Chini gori kisa fast choli omo noita 10 rok wngkhana. Phone wngkhe to. Iko. Noita 7. Gori kisa fast choli o ta. Hwnkhe tabuk ready wngkhana. Tei ang dress hwnkhe mo kanthanai tini, mo kurti, tamo sanai, Ganesh puja phuru, Ganesh Chaturthi phuru ta kanmani, ekbar phano kanjak kho, aphuru je waisa kanmani. Khe omono kanthanai, ang khe kurti rokno kanani hinkhe sobse comfortable wngjago ta, baira rogo nongkhorkha hwnkhe. Tangwi hinkhe western rok hwnkhe suit rok, jeans rok kankha hwnkhe kisa, ang khe top rok kanwi thang hwnkhe. Mane hachal lama hachal scooty rok kai thanai ya doba chini to para kisa chalo hwnkhe ba. Khe aboni bagwi kurti rok hwnkhe pura ang wngkok pura comfortable wngo ta western rok ni sai hinkhe tei se cotton bwlamo pure cotton pura aswk khe kanthogo cotton ni kurti hinkhe aboni bagwi mono kanthang sinai ko tini set mo khe pant hinkhe mo khe to kurti hinkhe mo khe dupatta bedsheet bai simi colour mili tong sio green green wngwi. Hinkhe norok o kurti ni link nangkha hwnkhe comment khaidi, nokno ang description o link ri rwano. Hinkhe iko. Yakhe comment o norok comment link nangkha hwnkhe comment khaidi, ang nokno link ri rwano. Khe tabuk ready wng paigana. Tabuk hwnkhe ready wngwi paikha, iko just simple khe no kurti no kanwi thangsinai. Hinkhe norok o kurti ni link nangkha hwnkhe comment khaidi. Ang no rwano iko. Just simple, pura comfortable. Simple no but comfortable ta. Iko cotton ni bwla. Hwnkhe tak thangsinai ta. Nongkhor bana lerwi tongkha. Tabuk hwnkhe nongkhor laikha iko ani para o thanglai tonglaio tabuk hwnkhe to. Hwnkhe agini simi no ani vlog nai phainai rok khai to saimana ani para biyango. Hwnkhe haiphano nogo de sai rw phisiwano ani para hwnkhe to Mandai o, hwnkhe tabuk chwng Agartala ni hoite Mandai o thanglai tonglaio, hwnkhe iko para lama o se sokpai tongphaikha. Aswk lama kolokma ba boro pura lama paisugwi vlog khlai thangmano he diba na, hwnkhe vlog bo pura logwi thanai norok bo lama mang naina selejaknai hinwi nai. Ang mane je khaimanma jaga jaga simi kwchar kwcharo simi vlog khlaikha ta, hwnkhe scooty o kajak hwnkhe phone rok twi vlog khainai rok hwnkhe kisa mane upra kapla rok wngkha hwnkhe phone rok tikhlai hwnkhe phone rok kwlaina kiri bwla. Hwnkhe aboni bagwi ang pura joto lama o no vlog khlai liya. Hwnkhe pura scooty kai thangmani bagwi khwnai khai thangma se pura jotono khwnai uri thangmaikha kogwi thangmaikha hinwi no ang sai tongmani o jaga o. Jabur bur wngwi tongkha hinwi ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe to thanglai tonglaio norok vlog no paisak jora nai tongdi. Tini hwnkha hwnkhe onek no onek din pore thang tongo ta para o. Hwnkhe para o thangkhe no aram nangwi thango sable. Nijini buma bupha bai malai khe aram nangya tongba he diba na. Hwnkhe naisikdi yang para o bo kheta awar pura mai munui tongbaikha. Para rogo hwnkhe naisikdi toksa toktwi ni khorang tei khe para kheto awar chardigi khwrang rara chini nature rok ni abono bwswk tongthotok wngwi tong. Hinkhe tabuk hinkhe chwng sogwina swkasuka. Hinkhe tini hinkhe ang ani tam sasinai norok nukgano vlog no paisa jora nai tongdi ma babuni bagwi kaisa surprise. Hinkhe bongno ang tini thangwi malainai ta hinkhe norok. Ani para. Nogo, nogo thangwi nai phunuk siwan do. Lama o. Sokpai laikha nogo. Tabuk sokpai lai drop. Koito tam ha? Datin sokpai kha tini. Chwng datin hai kha labla. 10:30. Ma. Lengkha pura. Sokpai lai kha. Omo hinkhe ani first salary bai ang ma songni bagwi hai je mansak chikon mikon nokni manwi rok tei bokni bagwi koyekta bongno manwi pairi phaimani ta. Hinkhe mani reaction naidi do tabuk ang obo hinkhe to norokno thangnai vlog o no sajak ang bottle rok nok parani bagwi paimani hinwi ta. Hinkhe bongni bagwi ma bai babuni bagwi bo koyekta ri rok paitokha hinkhe bongni reaction naidi. Puila salary bai pairi phaimani na naithokjakha. Bahai wngjakha sari kisa. Naithok kha hamjakha, ani bwswk puila. Beton mayani manmani, chwng ri kwtal pair kwbai se tai. Wngkha omo khe plazo. Tongo de. Plazo tongo. Kaskam na. Plazo kwrwi no tongo. Bwsa, bwsa. Cha chajakha. Naidi kaisa. Omo khe babuni. Ji. Babo khe nogo se kwrwi kha, babo no khe bini reaction nainani hin tongma ta. Nok doga thepa bai kha. Omo yang finishing rok khaijak ya kho ta. Omo taisa pura ma lepa bainai tola tiles rok ta. Omo wall rok omo jotono tei thik khainai doga rok simi thepai nagra kha ta. Doga jandala tei ko omo hinkhe. Omo nok kwtal apatot jandala rok doga jandala rok jotono thepai pai bai gra kha. Eta bai ko bisna rok sofa rok oro ton phai bai kha. Hinkhe doga rok to thepai pai bai gra kha norok ani o vlog onek lai thangjak kwcham vlog o nukmani wngkha na o doga rok paimani hinkhe kam khaina hinkhe bo nok khungsa khungsa paina hinkhe bo rang puisa rok nango haya de bana hinkhe aboni bagwi no. Aste aste khe pai tongo, tabuk se chwngbo kisa misa ajima jora rok hinkhe ba chini buma bupha bo chwng aswk pori rikha tori rikha lok rikha, hinkhe rang puisa rok khe nangya da hino nok khungsa khungsa rok paina hinkhe, khe aboni bagwi no aste aste khe chwng pai tongo ta, kaijaya borjaya swkang pai khe no nok rok bo tabuk tongna kwrwi hina buya hinwi, hinkhe aste aste khe nok rok pailai tonglai ta hinkhe doga janala to thepa bai baikha hinkhe. Tola tiles rok na tongkho, colour rok na tongkho, tei nuka bo wall rok tisana tongkho, agini bai soman khai ta. Hinkhe omono kam kwbangma tongkho nogo khaijaknai, hinkhe aste aste nokno phunuknai. Hinkhe o nok rok pura pai baikha, hwnkhe complete wngkha, hwnkhe ang nokno home tour phunukgano, tabuk to apatot amtwi kheno tong tonglaijak hoi ko, pura paisuk baiya kho. Hinkhe norok nai tongdi ta vlog no paisuk jora. क्या हुआ घर का दामाद? Tamo hajang. Bazar thangnai. Current swngnani. Ma mamui songna nai tongo. Eko chicken no mosdeng khaina hinwi. Aon sokrang tangjak. Eko. Eko. Chwng nuk phailiya ta ama swkang tangwi ton rwkha. Hwnkhe aon sokrang bai chana bagwi chicken mosdeng khainai. Omo, omo, omo da? Obo ya. Amtwi ya. Iko amtwi. Nogo phaikhe no ani nokni dress iko mani shirt. O mama. Kanjong para rogo ri rok kaisa kwlangjak kwrwi khan. Ha? Para o mwsa nuk bai phudu. Ma sai khna rwgari bo jaga mwsa nuk. Iko. Bisi mani solo gana o. Mwsa hai bo mwsa chini para. Mayo kirma sinja. Mwsa nuk lai pho. U mane chini para bolte aswk to chini bai to nok gana ya hai phano. Eng chini lama ta, eng twi ma thango ja chwng tak thana phaina hinkhe. A lama o mane mwsa nuk bai pho ta. O mwsa sampari da saimanya to o mwsa. Hinkhe. Tamoni kiri lai tonglaikha ta. Khana lai tonglai. Tabuk hinkhe mairok chalainai, mairok chalaiya kho. Ta khai mai chana hinwi nai khurlaikha iko, ta khe to mai chalainai. Hingkhe chwng tini phungo bo dakti no phaikha bwla, hingkhe omo hingkhe iko awan sokrang ma tangwi toni sokha mami ni. Hingkhe hingkhe bo thangphuru bo chwngno kisa twlangdi hinwi nai ma chuna hinwi twi haikha ta mai chaphuru no. Hingkhe iko awan sokrang hingkhe obo hingkhe dail bai toktwi songjak, hingkhe yang hingkhe chicken mosdeng ta. Awan tongo hinwi nai mosdeng khai rwbaikha jotono muitu por por khe songnani bo lero hinwi chwngbo thanani hinwi ta. Hinkhe wngkha tamo sanai muya awan rw chana hinwi tongmani no muya kutung kutung phai tubujak babu. Chwng nogo hai phuru babu muya phaina thangjak tangkhe songliya hinwi omobai chalaikha khopnwi khoptham thok thwiya hinwi nai. Tabuk hwnkha hwnkhe mai chabai nai ma kuai chana hinwi nai kuai tanwi tongo do. Hinkhe ang bo kuai rok to chaya hai phano ang mane chamani nukha hwnkha hwnkhe chana muchungo ta bwskango chama nukha hwnkhe chana muchungo. Hinkhe ani khopsa khopsa chao ta hinkhe ma song ani kok sai tonglaio do. Ang agi cherai phuru mane ani ri rokno pura buino bo riya khib khibi riya phung. Hinkhe babu bo mo haino chini ri rokno ta chwng agi cherai phuru ri rokno mane chikon thangwi phano nogo haino tisai tondi hinwi hino ta mano khibi riya. Hinkhe o kahini no ma sai khwnarwi ton ta tabuk. Ta khibdi hino, ta khibdi hino. Khe juta hamya rok brung brung no ala kuphuru. Chukuro hap tongbai o, beng rok songbai hap ma harok khe bai hai brung brung khe tongbai chukuro ba. Khibi hodi hodi hinjago nok bai khe khibi hodi. Khopsa chaina gana watching thas khai. Kwchwi kwchak khai. Waisa no mana khaio omo ano. Khopsa chaina gana. Ba, ang le nogo hai brum brum. Paran vlog hai brum brum o sak chumjak. Torjak kwrwi kha. Ri rok tongo do, nok chumjaknai kwrwi ta, frok rok sak chum tongmani oro nok rogo lala lala. Nok nang phunukmani adino chikon chikon kaising masla kaimani tori hebikha. Mui masing bubar se badi khwnaila ang le chana hinwi tongmani. Tabuk hinkhe mai rok chalai baikha, ako baikha hinkhe rest rok khaya koi chwngbo phainani dakti hinkhe ba o jaga chini o nok kwtal o current mane wngko tamo sanai o jaga nogo tos tongjakya hinkhe ba nogo top tongjakya hinkhe agi current swngwi tonmani no abo wngko nosto wngwi thangkha hinwi tube light thepanani hinwi o jaga line solaina nai tonglaio chwngbo phaikha phaikha thepai kwlang simano ba abo saichung hinkhe hinwi am bagwi wngko. Nogo chwla bwsa bo kwrwi hinkhe ba hinkhe omono thepai kwlang lai siwan hinwi tube light thepana hinwi nai tabuk khe line solai tonglaio ayang tei kaisa nokni ta. Tabuk hinkhe kisa nokni nongkhorkha do mairok chabaikha akubaikha borok hai to current swnglai tonglaio ma babu bai bota. Tabuk hwnkhe kisa ko ma chwngno hona hinwi muya khungna nai tongo. Muya kutung kutung aboni bo chainani. Tak muya khuk lai gana. Watwi mang da mo. Nung ya sora bo chaimani kutung kutung. Chwng haya swkang babu muya phaitani soka. Muya chwngbo phaio, babu muya phai phai swrapsa wngkha no. Gamuno phaisa twlangwi chaisino hinwi. Ma khugwi horna nai tongo. Niko khugwi tongo. Muya khugwi horna nai tongo ma. Muya khuk tongo. Watwi mamang purai. Kutung kutung. Sora bai chakha hwnkhe thoknai tini phaimani bwla. Yango hwnkhe kosoi daka dang mamo kosoi dasa. Niko bwthai thai tongkha. Omoni bwchwlwi chao. Niko. Thaya mane tor baya khuta. Iko chikon chikon tak se bwthai thai tongmai. Moni bwchwlwi no chao. Kosoi dasa. Mo bwthai sab sini nahari. Busu gwnang bwthai. Omo tamo jani bithi o se kam nango. Iko. Sib puja phuru rogo mwtai o rwmani bwthai mo. Tak ma sai saimano. Omo bubar bo baro na. Kolok kolok khaiye. Si sinbai naidi norok o bwthai no. Iko. Trisa hairo rong tong su thana time o. Tak to thang sina si. Khum ba tongo naigena. O khum tere sini bai naisiri. Khum toktwi hino chwng khe to. Norok tere siri naidi iko. Tha phuilainani ko. Tha. Buko bo jaga tha tongma. Tabuk hinkhe chwngno hona hinwi ma tha phui tongo ta, bari o tha kwbangma kaijak tongmani hinkhe ma song khe to, khuri chakha pung khe ba chwng waisa phano rohor mane jora chaya rohorjakya ma ma chaya hinwi nai. Ang tini khe phaikha phaikha phui rohor chiwano hinwi nai phuina nai tongmani ta. Hinkhe eda add khai add ya sai se maya kho. Toma jani tha rok hwnna ang to thani mung rok bo maya sip siniya. Hinkhe ma khurui tongo tamo tha baling da hin tamo jani kubo ta. Hinkhe pura wngkha khe kaham khe munu hinwi sao ta ma kuphur ku hinwi. Hinkhe omono tabuk phuilai tonglai ta hona hinwi. Yarwng se gwnang bo ha. Phaidi kakala kha bono nogo rok. Hela khe bai. Bokhorok khaglak da? Bokhorok tan hor. Suri. Aswk se ese ya khuk na hala. Hei, tongmani jat amtwino. Tha sobo. Phui rohor hinwi man. Ase ya. Iko, tei bwswk chamtwi, o thamtwi jat no. Iko yang kha ani yong koto. Non video khai tong yong. Koi. Bo phai phuru. Sora sala yang halai la kwnwi no. Ma song joman joton sala yong koto. Borok khe ma khe joton sa kusu, yong khe joton sa okra, borok kwnwi no para kaisa hamjak khailai naisik. So solai bai nai. To thasing ang tani mani. To ready ni paikha. Tabuk nongkhorlai sinai, thanglai sinai ta. Chwng tamoni bagwi tini khe dakti thangnai tongkha. Chini para o uang wngkha lama o ta kwbangma borok no para ni koyek jon borok ta mwsa nukphu. Hwnkhe kirima singjaya de bana hor dogo mwsa rok le belai khatarnak. Hwnkhe tabuk baksa baksa yang para o lama gana ni para ni borok nongkhorya se wng tongmaikha lama o. Kwbangma borok no prai borok no horo mwsa nukha ta tobo darak sita kwlai ang se chable kirima singsa hakchal tei mamang koyek jon borok nukbaikha bo mwsa ta hwnkhe am bagwi dakti nongkhorlai sinai ma kirijago ang amtwi rok tabuk charta to tamya kho tinta bujani wngkha tabuk thalaina naitolaikha ta. Nongkhorlai sinai. Nai. Baokha jili tir. Tir kokma nai tung. Yang khai ma. Yang khai yong. Sinjaya de. Thangsinai. Ang to to ko jai si por por. Mo thung jai. Sidu taboro go. Ti thama ja hanji ke tung. Thangsinai. Ah, ta tam khai je buino borok ba. Ma ma thangsinai ta. Phai kaisa thang kaisa ba. Yang hai yong. Yong songno jotono bai song mamang. Yong songno jotono bai song hamjak thangjak ma. Bang borino. Chwng haino. Thala sinai tabuk. Khe do. Tata. Kaita manwi tong ba. Thala sinai. O kurti chumui pura ekdom comfortable. Ani bagwi ang omono chumo bisi. Bisi ya, waini chumjak omo. Para hai khe ang kurti mang kan haijak. Tabuk hinkhe iko chwng aguli o phirok lai tong lai kha. Srapsa phaima ba phirokna nangjago kha ta, somoi kwrwi khwna phung hai kheno duty tongo hinkhe ba, nogo tongna muchungbo tong maya, suti bo maya, iko hinkhe tabuk phirok lai tong lai phio kha aguli o. Tola habai uka Nandanagar. Ebere hopcha tungui thango. Agartala ni abahawa hinkhe no. Omo sokpai drop leng suka. Chwngbo nogo hapaio, chini twi bo paijak bwla. Twi drum bo rwphainani phaidrop. Bahai jen pura jora chakha, ma to dungano singkhe ba. Twi drum narwkha. Rwphai kaisa no char panch taka twi ma narwgo, twi jate no paio. Hotor hotor paikha hwnkhe bejal ya ba hinkhe tini hinkhe chaita rwphaikha, nogo no hai rwphaio. Bukcha rok bo ri rohor baikha, ang ganti tei twlang maya kho. Lengsu ai kisa rest khai sigwna, bo se twlangnai drum tei ganti. Para ni tumani tam tam rok dai rohor baikha ma saimaliya. Mo khaklung na thaisa thap hinmani muya khugui hoka. Mo mui rok hokna awan sokran rok bini chamai jwng bagwi. Thamuk maya bo kisa rest khai se bai gana. Leng suka. Khai bokhorok mihim suka tini sapung pura. Thangbai scooty rok thangmani hwnkhe ba lengya de. Tabuk hwnkhe nogo haiwi tukui musui fresh wngwi ang khe tamjani tiffin bati tum tum. Angni awan tuman chanai khena para tuman awan sokrang. Hwnkhe pura bokhorok bo sasuka hwnkhe ba. Yang bo ang baira thangphuru hwnkha hwnkhe sajagwi thangmani do lipstick rok phulwi ang kuwi. Nogo tongphuru kai tai khwkchwio lipstick hwnwi tonwi se maya ang tamjani pura sori aram nangya wngjak pura khwchwini lipstick rok mwkhango jotono suwi akwi mano ang. Heke pura ekdom wngko mane pailaiya hoilaiya hinjago ta pura phano nogo hai kheno mwkhang suwi akwi lipstick rok huima paibaikha rest khai tukui musui hinkhe tabuk omo miya. V-Mart o paitumani, duita paitumani, kaisa pink colour, mane strawberry ni ta kaisa chocolate ni, mo khulugwi chainai gana. Hinkhe tini ni vlog amswk no wngsinai, norok bai next vlog o haino hai malai phiyano vlog logwi thangkha, hinkhe naithokjak hwnkhe like, share, subscribe khaina ta pokdi.